إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: والدليل على الهجرة من السنة. Ша хӀижрат суннатах хилара цунна тӀедоьгӀна долу далил. ХӀижрат иза чӀогӀа коьрта хӀума ду бусалба динахь. И хӀижрат хӀунда деш ду хьуна аьлча, цуьнан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, хьо хьайн динах ца валархьама, хьуна хьайн дин ца дицделархьама, уггар коьртаниг хьо хьайн Делах ца валархьама. ХӀунда аьлча, масала, хьо меттахь бусалба ву, хьо меттахь хьайн дин леладеш ву хьо. Амма хьоьга и дин лела ца дойту, хьоьга цигахь керстанал де боху. Ткъа керстанал деш хилча, хьо хьайн Делах волу, керстанал деш хилча, хьо хьайн динах волу, тӀаккха хьо хьайн ялсаманах волу. Гуттаренна хир йолу, хьуна Дала кхоьллина йолу. ТӀаккха эцу кепара гуттар хир йолу жоьжахати чу воьду. Цу ялсамани чу вахархьама, цу жоьжахати чу ца вахархьама, и Ӏалашо ю цу хӀижратан. Ялсамани чу вахархьама, жоьжахати чу ца вахархьама, и ю цу хӀижратан Ӏалашо. Цхьа дуьненан хӀума эцна воьдуш вац хьо, са эцна воьдуш вац хьо, дегӀ эцна воьдуш вац хьо. Хьайн дегӀ кӀелхьардаккха воьдуш вац хьо хӀижрат деш. ХӀижрат деш хьо воьдуш ву хьайн дин эцна. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Аьлча велла висна хӀижрат до ахь. Цундела боху Дала, мила валахь а хӀижрат динарг, Делан некъа тӀе араваьлларг, иза цига дӀавоьдуш кхолхийла некъахь. Я цамгар кхетта, я гӀорш кхетта лаьийла иза, я муьлхха цхьа хӀума тӀекхетта, я тӀе дӀакхетта, я барзо вуийла иза некъахь воьдуш. Иза шахӀид ву, хӀунда шен дин эцна ваханера иза. Цундела шен нийяте хьаьжжина, иза декъала хир ву шахӀидал дарж долуш, шен луъучу и дӀа ца кхаьччинехь а. Цу кепара хӀижратан цуьнан маьӀна хӀун ду, и хӀунда деш ду хьуна аьлча, и дера деш ду, хьайн дин лардеш, хьайн дин бахьанехь, хьайн дин Ӏалашдеш, хьайн Делах ца вала, хьайн динах ца вала, хьайн эхартах ца вала. ХӀуъа дина велла а висна, ахьа лардан дезаш ду дин. ХӀунда аьлча дин чу хуьлий бен, хьо вала вахалуш вац ялсаманан чу. И ю цуьнан Ӏалашо. Цундела ду иза чӀогӀа ваджиб, суннатехь а коьрта хӀума, Дала Къуръан чохь а дуьйцуш, суннатехь а дуьйцуш. Цундела дайтина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат. Цо хӀунда дайтина хӀижрат? Уьш бойуш бара, и вух ца ваьлларг вуьйш вара, вух ваьлларг Ӏад вуьтуш вара, масала. Аьлча ширк динарг, керстанал динарг. Ткъа иза цхьа а агӀо бац. Цундела шаьш дайа ца дайийта, тӀаккха ла ца делла, тӀаккха ла ца делла, шаьш ширк дан кхоьруш, доцца аьлча шайга шайн дин лела ца дойту дела динера цара хӀижрат. Хьабаше иштта динера цара хӀижрат, юханехьа Ясрибе а. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة». ХӀижрат чекх ма ца долу, тавба чекхдаллалц. Тоба чекхдаллалц. «ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها». Я тоба дер ма дац чекх, чубуш йолу агӀоне малх хьалабаллалц. Аьлча малх бузера, и малх хьалабаллалц. Аьлча эхарт де тӀе кхаччалца я тоба дер ма дац чекх. Цо хӀун гойту аьлча, цӀа делахь а, эхарт тӀе кхаччалца нахана халонаш хир ю, цхьацца шераш доцурш а, нахана халонаш хир ю, шайн дин леладеш. Шайн дин леладеш царна хало хир ю. Аьлча ислам дин чу веанчул тӀаьхьа, ийман диллинчул тӀаьхьа стагана хала тӀе а хӀотталуш еш хало ю. ХӀунда аьлча Дала зоь иза. Зоь иза. ХӀокхуза зоь, догаза зоь, даиман ша кхалхарца, ша валлалц зуьйр ву и Дала шен ийман тӀехь, шен дин тӀехь. И чекхволу ца волу хьожуш. Чекхвалахь декъала волуш, ца валахь дакъаза волуш. Цу кепара цунна тӀе хӀуттур ду, хӀижрат дан дезаш долу хьал тӀе хӀуттур ду цунна. ТӀаккха доьзал Ӏадбита безаш хьал тӀе хӀуттур ду цунна. Бахам, хӀусам Ӏадйита езаш хьал тӀе хӀуттур ду цунна. И шадолу тӀехӀоьттина долу хьал Дела реза хилчхьана кхидӀа бен башхо йоцуша лелар ву иза. АллахӀ реза хилчхьана кхидӀа дуьненан хӀуманна бен доцуш лелар ву иза. Цу кепара иза декъала хуьлу. Аьлчи, хьо ийман диллина мел ву, хьуна тӀе халонаш йогӀур ю, хьуна халонаш тӀе йогӀуш мел ю, ахьа хьуна тӀехь хӀижрат дан дезаш хир ду. ХӀунда аьлча хьо меттахь дин ца леладойту, юха догахь дин ца леладойту, иштта кхидӀа. Тоба а, и шиъ цхьаьний хӀунда хӀоьттина хьуна аьлча, ийман диллина волчу стагана тӀе даиман халонаш Ӏитталург хиларх терра, ийман диллина волчу стегегара даиман къинош девр ду. Цундела Цо хӀижрат дан дезаш хиларх терра, цо тоба дан дезаш хир ду, шена хилла ахь ша декъала. Цундела и тоба дар цунна тӀехь ду. Ткъа цундела Дала шен къинхетам беш и тоба делла ийман диллина болчу нахана. Массарна а делла Дала тоба. Керста нахана а делла Дала тоба дан. ХӀунда аьлча цара шайн ширках а, керстаналлах дӀа а бевлла, цара тоба дичхьана, уьш декъала хуьлуш бу. Цундела ду муртадданна, масала, кхо де хан луш, цо тоба дан, нагахь санна и каравиънехь. Цундела луш ду, масала, сахьирна а, бозбанчанхочунна а кхо де хан луш, цо тоба дан. Цхьаболчара цхьа де ло, цхьаболчара сиха воь аьлла, делахь, валлаху аӀлам, гуттар а нийса дерг а, ражихь дерг а, цунна кхо де хан ло. Цо тоба дан, и цӀена дӀацӀанвала шен ширках, керстаналлах. Аьлча тоба иза Дала шен къинхетамца вайна делла долу хӀуманех цхьа хӀума ду, шен ниӀматашах цхьа доккха ниӀмат ду. ХӀунда аьлча АллахӀа шена лаахьара, ахь къа дини хьо меттахь дӀахьокхур вара. Хьо хӀаллаквер вара. Делахь а АллахӀа шега барт хатта цхьа а воццушехь, вайна схьабелла неӀ а тобан. Тобан неӀ схьабелла Дала вайна. Цу кепара вай къа латийча, вай тоба ма-динна, АллахӀ Дала вай къа ца динчу санна дӀадоккху. Цул совнаха иза къан меттана меле язбан, хӀунда аьлча ахь дика дина дера. فلما استقر بالمدينة, юха ша Мадинатехь цигахь кога хӀоьттича, чӀагӀвелча, أمر ببقية شرائع الإسلام. Юха кхидӀа долу ислам шарӀехь долу цхьацца хӀуманаш тӀеэгира. Ислам динехь долу цхьацца хӀуманаш тӀеэгира. Уьш ду, مثل الزكاة والصوم والحج. Закат а, марха кхабар а, хьаьжцӀа вахар а. والأذان, иштта азан дар а. والجهاد, иштта Делан некъа тӀехь къахьегар а. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Диканиг де, вониг ма де олуш хилар а, иза а тӀедуьйжира Мадинатехь. وغير ذلك من شعائر الإسلام, иштта и доцурш а кхин шарӀехь долу, ислам динехь долу хӀуманаш тӀеэгира уьш леладан. أخذ على هذا 10 سنين, и шадерриге схьаийцира цигахь цу 10 шарахь, аьлча Мадинатехь ша даьккхина долу 10 шо. Закат иза цуьнан маьӀна хӀунда догӀу аьлча, цӀа далахь, АллахӀ Дала вовшийн къинхетам беш хилла хӀума ду иза. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. АллахӀ Дала цхьаберш цхьаболчарна тӀехь айина ризкъанца. Аьлча цхьаболчарна бахам белла, вукхарна къелаелла, масала. Бахам белларш Дала зуьйш бу цара цу бахаман хьакъ дӀалой хьожуш. Къелаца Дала нах зуьйш бу, шайн къелан собар дой хьожуш. Цу кепара и вехаш верг, и къе верг шиъ а ву зуьйш. Дукха хьолахь нахана моьтту къениг бен вац Дала зуьйш, и бакъ дац. Иза къечул а чӀогӀа зуьйш ву Дала вехаш верг. Амма цу вехаш волчунна ша вуьзна хиларх терра, иза хаа ца ло ша валлалц. Цундела ду эхарт дийнахь цо аьлла: «فأصدق وأكن من الصالحين», ша сагӀа лур дара, дика стаг хир вара ша. Юха а ша дуьнен чу дӀавахийтича аьлла. Амма цунна цигахь дала я сагӀа а хир дац, бахам цуьнан дӀабахана хир бу, дӀахьаькхина хир бу, я дуьнен чу юха схьаван я дуьне хир дац. Цу шадолу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, закат а, сагӀа а дала дезаш хилар дуьнен чохь. Цул совнаха эхарт дийнахь ялсаманан чу гӀур бу къен нах а бехачу нахал а хьалха 50 шо. Аьлча къен нах а дуьнен чохь хилла болу, уьш ялсаман чохь Ӏаш болу 50 шо хан дӀаяьлла, амма бехаш болу нах а хӀинца шайна хьесап деш, шайгара барт хоттуш Ӏаш бу. ХӀара сом мичара даьккхинера, хӀара сом стенга хьажийнера. ХӀара сом мичара даьккхинера, хӀара сом стенга хьажийнера аьлла. Амма мила и вехаш стаг валахь а, амма цо хьанал агӀор и даьхни даккха а даьккхинехь, хьажо дезачу дӀа а хьажийнехь, цуьнан хьесап хир ду дай. Марха иза эцу кепара АллахӀ Дала тӀедожийна ду бехачу нахана а, къечу нахана а цхьатера. Марха ю шен чулацамаш чӀогӀа баккхий бу цуьнан, шен хьикматаш чӀогӀа даккхий ду цуьнан. Царах цхьаъ, масала, вехачунна тӀехь ду марха. Цунна хаа ялийтархьама, мацалла къечара токхуш йолу. ХӀара хилла кхара мацалла, хӀара хилла кхара хьогалла аьлла, цунна къен миска нах, меца нах дагабахкийтархьама. И хьикматашах цхьа хьикма ду. ШолгӀаниг а, дегӀан могушаллин дика хилийта. Уггар коьртаниг изий дац, уггар коьртаниг Дала хьуна тӀедиллинарг ахь кхочушдеш хьо Далла шена муьтӀахь хилар. Хьош. Амма мархана тӀехь и хало хиларх терра Дала иза дуккхачу нахана тӀе а дӀадаьккхина, масала, бер дакхош, я доьзалхо чохь ялахь, я воккхачунна, я некъа араваьллачунна, царна хало йолун дела. Цхьаболу я цамгар йолчарна, нагахь санна и цамгар цуьнгара дӀаер йолуш елахь, тӀаккха и цамгар дӀа ма яьллина шен марха тӀекхобур ду цо, амма цамгар яцахьа дӀаер йолуш, гуттаренна елахь, тӀаккха шен мархаха цхьа миска стаг вузийчхьана вер ву иза. Эцу кепара и марха чекхдолчу хенахь закатул-фитри, иза АллахӀ Дала бина нахах къинхетам бу, хӀунда аьлча и марха даста миска стаганна яам ло ахь. Цу кепара хьуна хьайна а мела хуьлу, тӀаккха и миска стаг вуза а ву, и дага а вогӀу хьуна. والحج, иштта хьаджа, хьажа иза, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا, АллахӀан шен долахь ду цӀа, хьакъ ду цуьнанна, ийман диллина болу наха шайн дахарехь цхьаъ уза, хьаж дехкара, иштта Ӏумрат дехкара, жима хьаж. И шен дахарехь цхьаъ уза дехкара тӀехь ду хӀора ийман диллина волу стаганна, нагахь санна аьтто балахь, могушалла ялахь. والأذان, иштта молла кхайкхар. Молла кхайкхар иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, нагахь санна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана ма-хиллара, нагахь санна молла кхойкхуш юьрт яцахь, цу вай юьртанна тӀом кхайкхош хилла, молла кхойкхуш елахь, тӀаккха тӀом кхайкхош ца хилла. Оццул чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Молла кхайкхар. Молла кхайкхаро билгалдоккхуш ду, сифат луш ду, и нах бусалба хилар. Царна юкъахь хила йиш йолуш бу бусалба берш, боцурш. Амма вуьшта церан шайн чулацам цара молла кхайкхаро гойту, эццахь Ӏаш нах хилар бусалба. Уггар лахара цхьаъ хилла. Цундела молла кхайкхар иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. والجهاد, Делан некъа тӀехь къахьегар. Делан некъа тӀехь къахьегар иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Ӏеламчу наха хӀун аьлла хьуна аьлча, нагахь санна бусалбанийн паччахь валахьа, халиф, цунна уггар лахара, цхьаболчара шозза аьлла, вукхара цхьаъ уза аьлла, уггар лахара цхьаъ уза шарахьа иза аравала везаш ву керста нахах лата. Нагахь санна иштта ара ца валахь цу кепара, царна, цуьнан куьйга кӀелахь болу бусалба нах уьш паргӀат бевр бу, партал бевр бу. Царна дицлур ду, дин дицлур ду царна, тӀаккха шайн пачхьалкх маллур ю церан. Цу кепара цхьа а шеко йоцуша, уггар лахара цхьана шарахьа бусалбанийн паччахь хила везаш ву араволуш тӀаман. Нагахь санна иштта цхьаъ уза ваьлла араволуш вацахь, и паччахь дӀаваккха везаш ву шурас, цуьнан меттана кхин паччахь хӀотто везаш ву. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, иза чӀогӀа бусалба динехь коьртана хӀуманах цхьа хӀума ду. Коьрта хӀуманах цхьа хӀума ду. Жуьгташна Дала неӀалт алар бахьанашах цхьа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цара тахана, масала, цхьамма цхьа къа дечу хенахьа, цунна хьехар деш хилла, и къа ма де олий. Амма кхана цуьнца охьа а хуьй юуш молуш хилла. Аьлча и къа дечунна хӀумма доцу хӀума хоьтуьйтуш хилла цо ша деш долу къа. Цу кепара и къа деш волу стаганна цунна хӀижрат дан дезаш ду аьлла, цунах дӀакъаста везаш ву. Со хьох дӀакъаьсташ ву, ахь и къа дитталц. ХӀижрат цо деш долу къине хьаьжжина доккха а жима хир ду. Аьлчи цхьана денна дӀакъостийла иза, я кӀиран, я баттана дӀакъостийла. Цо лелош долу къине хьаьжжина хир ду иза. Ша диканиг де, вониг ма де алар, иза бусалбачу нехан бехкамашна цхьа бехкам бу. Аьлчи уьш кхидӀа декъала хила. «وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر» ма-аллара Дала сурат чохь, Къуръан чохь. Со гал ца ваьлла Ӏаср. Цигахьа вовшийн диканиг де олу цара, вониг ма де олу цара, вовшийн собаре кхойкху цара. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Нагахь санна вайна вовшийн бала ца хилахь, хӀума хӀуъ дичи, иза юьхьиг ю вай чекхдовлар, аьлчи вай дакъаза довлар. Уггар галдаьлларг бусалбанех хӀун ду хьуна аьлча таханлерчу дийнахьа, вовшийн къа дечу хенахь цара ца олу, муххале вовшийн чу тоьтту цо. Масала, ша олуш, хьажахь суна цхьа иштта чӀогӀа дика стаг хийтара иза, хьажахь и даьллакх цуьнгара бохуш, вовшийн вуьйцу. Вовшийн гучубоху, вовшийн тӀехдетта. Амма муххале а хьажал, хьо иштта ву, хьо бусалба стаг ву, хьоьгара хӀара дала йиш яц, хӀара ма далийта, и тоба де, аьлла, хаза хьехар дан деза, и вийца а ца вуьйцуш, цунна тӀех ца луьйш. ХӀунда аьлча гӀалат хьаьнгара дала йиш йолуш ду. Дала нисвинарг галваккха, Дала галваьккхинарг нисван цхьа а вац. Ша стаго цхьа къа деш делахьа, цигахьа Дала зуьйш ши стаг ву боху Ӏеламчу наха. Дуьххьарлерниг ша и къа деш верг ву, цо тоба до я ца до хьожуш. ШолгӀаниг цул чӀогӀа зуьйш ву Дала цунна уллехь волу бусалба стаг, и къа деш воцуш волу, амма и къа цо деш гуш волу. И муха цо зоьдал, цо олу я ца олу хьожуш, и къа ма де, аьлла, цунна хьехар до я ца до хьожуш. Цу кепара къа деш волу стагца зуьйш Дала ши стаг ву. Къа деш верг а, и къа цо деш гуш верг а. КхидӀа. وتوفي صلى الله عليه وسلم ودينه باقي. Цу кепара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина шен 63 шо долчу хенахь, ткъа амма дин дисна а долуш. Аьлча цуьнан дин дала ца делла. ХӀунда аьлча дин АллахӀан ду. Дин АллахӀан ду, цуьнан долахь ду. Цо вайна яздина а ду, хӀара ду аьлла: «إن الدين عند الله الإسلام», боху Дала. Баккъалла а нийса дин шена гергахь ислам ду аьлчи, цхьаьна цхьана пайхамарна гергахь дац, шена гергахь ду. Ткъа массо а пайхамарша лелийнарг Дала шайна делларг ду. Дала шайна кхин деллехьара, кхин лело дезар дара церан. Важа деллехьара, важа лело дезар дара церан. Амма Дала ислам дин делла вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, масала. ХӀара ислам дин ду хьуна, кхуьнан хӀара пхиъ рукун ю хьуна. ХӀара ийман ду хьуна, кхуьнан хӀара ялх рукун ю хьуна. ХӀара ихсан ду хьуна, кхуьнан хӀара цхьа рукун ю хьуна аьлла. Аьлчи Дала хӀара Къуръан ду хьуна, хӀара иштта ду хьуна. ХӀара мегаш ду хьуна, хӀара мегаш дац хьуна аьлла. Дала ислам дин делла и хӀума шена чохь долуш. И хӀуманаш шена чохь долуш. Цу кепара и дин шадерриге АллахӀан ду, АллахӀа шена луург цу чохь хьанал до, шена луург хьарам до. ХӀунда аьлча цуьнан цхьанна ю и бакъо. Цуьнан бен цхьаьллиг цхьаьна кхин бакъо яц. Ма аллара цо, масала, кхечанхьа: «وأحل الله البيع وحرم الربا». Ша хьанал йина йохкар-эцар, хьанал йина йохкар-эцар, хьарам йина риба. Цо хӀун гойту боху Ӏеламчу наха? Цо дера гойту, и хьанал яр хӀума, хьарам яр хӀума, иза шен и бакъо хилар цхьа АллахӀ Далла. Цуьнан бен цхьаьллиг цхьаьна бакъо яц. АтталгӀа Дала я пайхамаршна ца елла бакъо хӀума хьарам дан я хӀума хьанал дан. АллахӀ Дала царна тӀедиллинарг дара дӀакхайкха дан ша хьанал динарг, хьарам динарг. ХӀара хьарам ду ала, хӀара хьанал ду ала. Ширк мегаш дац, хьарам ду ала. Керстанал мегаш дац, хьарам ду ала. Хьакха мегаш яц, хьарам ю ала. Елла хӀума мегаш яц, хьарам ю ала. Къе хӀума яа мегаш дац, хьарам ю ала. Амма, масала, эмкал хьанал ю ала, бежин хьанал ю ала, котам хьанал ю ала, уьстагӀ, газа хьанал ю ала, говра хьанал ю ала. Аьлчи Дала шена луург хьанал йина, хьарам йина. Эцу кепара, масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцар деха ду иза, доцца аьлча цо шена цхьа сурт тӀе а хӀоьттина, шена моз хьарам дича, Дала боху цуьнга, аят даийтина: «يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك». ХӀай пайхамар, ахь хӀунда ди хьайна хьарам, хьайна хьайн Дала, АллахӀа, хьанал динарг, аьлчи моз. Дала моз хьанал дина, ахь хӀунда дина хьайна хьарам, хьайн моз даа, боху Дала Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту аьлча, цхьаьллиг цхьаьна бакъо ца хилара, я пайхамарша а хӀума хьарам дан. Нагахь санна пайхамаро хӀума хьарам до бахь, иза Дала цуьнга аьлла хьарам де. Нагахь санна пайхамаро хӀума хьанал до бахь, Дала цуьнга аьлла и хӀума хьанал де. Пайхамарегахь дерг ца хилла, цу шега Дала аьлларг дӀакхайкхадаре бен. Делан вахьйа, масала, пхи кепара йогӀуш ю, дуьххьалениг тӀе малик догӀу, шолгӀаниг цунна гӀан го, кхоалгӀаниг, масала, цунна дагчу тосу. Иштта илхьам хуьлу цунна. Доцца аьлча, я иштта, я иштта, я иштта, цхьана агӀора цунна тӀе Дала шен хабар доуьйтий, шен аяташ дохкуьйтий, цуьнга и хӀума хьарам де олу, я и хӀума хьанал де олу, я хӀара хӀума иштта де, иштта ма де олу. «ودينه باقي», цуьнан дин даиман сецдо. Аьлчи, и дӀакхелхина Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, амма ислам дин дисна. Мискъал зарратал шена тӀера цхьаьллиг цхьа хӀума эша ца эшна. ХӀунда аьлча ислам дин лардеш верг АллахӀ волун дера. Цхьаннаш динахь 400 шо кхаьчна кхин совнах ислам дин хьадогӀуш. Вайн цу хенахь санна хӀинца а хаьа пхиъ ламаз дуй. Цу хенахь санна хӀинца а хаьа марха кхобу. Цу хенахь санна хӀинца а хаьа закат ду, мел ло, хьанах ло, стенах ло, маца ло, муха ло. Шадолу хӀума хууш ду. БархӀ стагана и лой хаьа вайна и закат. Хьанах ло хаьа вайна, стенах ло хаьа, маца дала деза хаьа. Эцу кепара марха маца кхаба деза хаьа вайна, муха кхаба деза хаьа вайна, маца дугӀу хаьа вайна иза, хьан тӀехь ду, хьан тӀехь дац хаьа вайна иза, маца декха деза хаьа вайна иза. Эцу кепара ламаз маца дацдо, маца нисдо, маца тӀетӀузу, тӀаккха маца дӀаволавала веза, цуьнан рукунаш, цуьнан ваджибаш, цуьнан суннаташ, шадолу хӀумаш девза вайна ламазанна а. 400 шо даьллехь а, и Ӏилма вайна эшам ца хилла. Эцу кепара Къуръан: «إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша баккъалла Къуръан доссийна, ша и лардеш ву боху Дала. Цу кепара Дала Къуръан доссийна, и Дала ша лардеш ду боху. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и тӀедоьссина долу дӀакхелхина, амма Къуръанна тӀекхетта а доцуш, тӀедаьккхина а доцуш, шега ма-доссара, цуьнга ма-доссара лаьтташ ду таханлерчу де кхаччалц. Цхьа хан тӀе кхаччалца иштта хир долуш ду. Цхьа хан тӀе кхочур ю, и хан тӀе ма кхаччина, тӀаккха Дала Къуръанна дӀаоьцур ду шадерриге коьрташ чуьра а, дегнаш чуьра а, кехаташ чуьра а. ТӀаккха цу хенахь диллина долу ийман цхьаьллиг цхьаьна къобал хир дац. وهذا دينه, хӀара ду и цуьнан дин ислам. لا خير إلا دل الأمة عليه. Цхьаллиг цхьана умматанна, цхьаллиг цхьа дика хир дац, уьш я дикан тӀехь хир бац, нагахь санна уьш бацахь ислам дин тӀехь. Аьлчи, шу мел чӀогӀа хӀара шадолу дуьне вовшах кхетта хиларх цхьа хӀума дан, цхьа Ӏалашо йолуш, нагахь санна уьш ислам динехь болуш вовшах кхетта бацахь, царах цхьаллиг цхьа хайр дац, царах цхьаллиг цхьа дика дац. Мила вала вовшах кхетта, ши стаг хуьлийла, я эзар хуьлийла уьш, я эзаршкахь хуьлийла уьш, уьш шай вовшах кхетарах беркат хила, уьш вовшах кхетта хила безаш бу ислам динан хьокъехь. Аьлчи ислам дино бохучу кепара, цуьнан дуьхьа. ولا شر إلا حذرها منه. Цхьаллиг цхьа дика дац, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинарг бен. Я эцу кепара цхьаллиг цхьа вон дац, АллахӀ Дала вайна билгалдаьккхина бен. Аьлчи, إلا دل الأمة عليه. Цхьаллиг цхьа дика ца дитина, гучу ца доккхуш вайна. Я цхьаллиг цхьа вон ца дитина, гучу ца доккхуш вайна. А мегар дарий ма. Цундела таханлерчу дийнахь цхьа хӀумаш тӀедетташ далахь динанна, и гучудаьккхина долу хӀума, масала, хӀара дича мела хуьлу бохуш, цхьа далахь, цуьнан бух баций? Иза дӀа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхуллуш цӀе хуьлу. Муха хуьлу? ХӀара дика дара, амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гучу ца даьккхина хӀара бохуш санна къамел ду иза. Иза мегар долуш дац. Муьлхха хӀума, нагахь санна хӀара хӀума иштта дича мела бу, хӀара ду бохуш далахь, и хӀума тӀаккха цуьнан бух хила беза. Нагахь санна бух баций цуьнан, тӀаккха и хӀума деш дац. Амма хӀетте а хӀара дича мела бу боху, хьагайта бух боцуш. Цо элчан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, кхуллуш цӀе ю, цул совнаха лекха волчу АллахӀан тӀе кхуллуш цӀе ю. Муха? ХӀара дика ду, амма эшшим тхуна гучу ца даьккхина хӀара боху хуьлу иза. Маттаца хьан ца бахахь а, амма шайн фиълица, шайн Ӏамалица гойтуш ду цара иза. И дича дика далахьара, АллахӀа аьлла хир дара иза лекха волуш ша. И дича меле далахьара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гучудаьккхина хир дара. Цо и билгал ца даьккхина, тӀаккха и ахь дуьйцург харц дерг ду хьо, царна цунна тӀекхуллуш ву цӀе. Эцу кепара ву, АллахӀ ша къинхетаме хиларх терра, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къинхетаме хиларх терра, وبالمؤمنين رءوف رحيم. Ийман диллина болчу нахаца къинхетаме эсала ву боху Дала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо билгалдаьккхина хир дара, нагахь санна хӀара хӀума дича вайна вон далахьара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и билгалдаьккхина хир дара. Ар-Рахьманур-Рахьим, къинхетам беш волуш ша АллахӀ Дала а билгалдаьккхина хир дара и хӀума, и дича вон далахьара. Нагахь санна Дала а я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума билгалдаьккхина дацахь вон, тӀаккха и доцуш ду. Цхьаллиг цхьа вон АллахӀа а, я цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дита ма ца дитина, билгал ца доккхуш, вай ша дича вон и долуш. Массо а дика, массо а вон цаьршимма билгалдаьккхина охьадиллина ду вайна. Къуръан чохь а, суннат чохь а. والخير الذي دلها عليه. Ткъа дика, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гайтина долу иза ду ат-тавхьид, АллахӀ Дела цхьаъ вар. ХӀунда аьлча шел доккха дика да дац. Шел доккха дика дац АллахӀ цхьаъ вар хьуна довзар. Нагахь санна АллахӀ Дала уггар доккха луш долу Ӏазаб, уггар доккха ниӀмат дӀадаккхар хӀун ду аьлча адамигара, иза цунна ша вовзар дӀадаккхар ду цуьнан дег чуьра. Нагахь санна адаманна, нагахь санна хьуна АллахӀ вовзар дӀадаьккхинехь ша хьан даг чуьра, ша везар дӀадаьккхинехь нагахь санна хьан даг чуьра, хьоьгахь уггар доккха ниӀмат дац, хьоьгахь уггар доккха Ӏазаб ду. Амма нагахь санна хьуна АллахӀ Дала ша вовзар деллехь, хьол вехаш цхьа а вац. Нагахь санна АллахӀ Дала хьуна ша вовзар деллехь, хьоьгахь санна доккха ниӀмат цхьаллиг цхьаьнгахь дац, хьо санначуьнгахь бен. Уггар доккха ниӀмат АллахӀ Дала кху дуьнен чохь луш долу иза я бахам бац, я доьзал бац, я хӀусам яц, я дарж дац. Иза ду АллахӀ Дала уггар луш долу доккха ниӀмат, ша вовзар, ша вовзийтар хьуна, ша хьан даг чохь хилийтар. Шел чӀогӀа дукха дезаш хьуна цхьаллиг цхьа хӀума ца хилийтар, цхьаллиг цхьаъ ца хилийтар. Я да-нана, я бахам. ХӀай сан лай аьлча, лаббайка, со кийча ву-кх аьлла, иштта хила везаш ву бусалба стаг. Цундела ат-тавхьид, Дала уггар дика делла долу дика иза ду ша цхьаъ хилар довзийтар. Шена лелийнехьара АллахӀ Дала я пайхамарш бахкийтина хир бацара, я жайнаш дахкийтина хир дацара. Вайна тӀехь хиъна хир дацара АллахӀ вовзар. Амма АллахӀегара хатта барт бац, ахьа хӀунда ца бахкийтина уьш ша. ТӀаккха вай дакъаза девр дара. Амма АллахӀ Дала ша къинхетаме хиларх терра, вайна уггар шен доккха ниӀмат делла, иза шена, иза вайна ша вовзар. Цул доккха ниӀмат цхьа а дац. وجميع ما يحبه الله ويرضاه. Иштта кхидолу АллахӀ Дала шена дезаш а, ша реза а волуш долу хӀуманаш билгалдаьхна вайна. ХӀара хӀума дича со реза ву шуна. ХӀара дича со реза вац шуна. «وإن تشكروه فيرضاه لكم». Нагахь санна аша баркалла олий, ша цу хӀуманна реза ву шуна, боху Дала. «وإن تكفروا», амма аша керстаналла дахь, «لا يرضى», реза вац ша, боху Дала. «والشر الذي حذرها منه», амма вон Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма де аьлла билгалдаьккхина гайтина долу иза ду الشرك, Делаца накъост вар. Цундела нагахь санна уггар доккха вон хӀун ду аьлча, дуьнен чохь адамийн хьакъ луш долу, иза къел яц, иза цамгар яц, иза доьзал ца хилар дац, иза даржах дӀаваккхар дац, иза махках ваккхар дац. Уггар доккха вон АллахӀ Дала шен лайшна луш долу иза цу стага ширк дар ду. Уггар дика АллахӀ Дала шен лайшна луш долу иза ша цхьаъ вар, цунна довзийтар, цуьнга ша цхьаъ вайтар ду. «وجميع ما يكرهه الله ويأباه». Иштта массо а шена мел ца дезаш долу хӀума иза билгалдоккху Дала. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.